Jotono lamsugo ani kotal bidini tolo hingkangkai tini hingke ang amui songa nayo hingke milok bai baja kaina haka tabo hingke pias rok rika risum rok iko hingke tabo hingke sombo rika suti bo thogon rika moso ang hulia huliani phegok rika milogo asuk moso hulna himo kunungya hinui nangkai tabo hingke milok khichoni sinai dolog naidi hingke tabo hingke milok khichoni ka do hingkangkai tabo hingke kholop rinai moji khe asi khichon rika kholoboya kunui hingke tabo hingke gana mui mun sithangka dolog iko mui iko milogo to boti riya jotono saimana norok hingke boti riya bibinno boti khaipaio boti rok rika hingke thogyang thango milok rogo boti ri songkangkai tabo hingke mui mun sithangka tabo hingkangkai maisa sinai dolog jotono no hor kaham hingke tabo hingkangkai ang maisa sinai hor ni ani bolok tini usukjak tini dolog।